38 roku życia pod koniec XX wieku. Co nic już chyba do odkrycia nie ma ni w sobie, ni w człowieku. Za czarne pióro i atrament chwytam, by spisać swój testament. Za mną już liczba Chrystusowa ofiarnym kozłom przypisana. Kiedy niewinna spada głowa za cudze grzechy, czyli za nas, by z życia się wymknąwszy sideł uschnąć w relikwie wśród kadzideł. Przede mną 10 lat niepewnych, gdy każdy zmierzch mężczyznę miażdży. Od wewnątrz pośpiech szarpie gniewny, a z nieba mu znikają gwiazdy. Który to przetrwa, ten dożyje zaszczytu, że sędziwie zgnije. Mniej ważne, ile czasu trawisz, niż z jakim trawisz go wynikiem. Niejedną twarz mi los przyprawił, byłem już zdrajcą i pomnikiem, degeneratem, bohaterem, a wszystkie twarze były szczere. Patrzono na mnie przez soczewki miłości, złości, interesu. Przeinaczano moje śpiewki, by się stawały tym, czym nie są. Tak używano mnie w potrzebie, aż dziw, że jeszcze mam ciut siebie. Poza tym zresztą mam niewiele, wpływy przejadłem i przepiłem. Co nieco w duszy tkwi i w ciele, co duszy wstrętne ciału miłe. Więc nie zostawiam potomności, kont akcji ani posiadłości. Pierwszej małżonce mojej ince, nim się wyrazi o mnie szpetnie, zostawiam nasze wspólne sińce, pamiątki z wojny wieloletniej. Ja się przeglądam w tych orderach, bo to, co boli, nie umiera. Zaś drugiej mojej połowicy niczego nie zapiszę za nic, bo choćbym nie wiem, jak policzył, i tak mnie za rozrzutność zgani, więc nim się zrobi krótkie spięcie, kocham cię, piszę w testamencie. Także synowi memu Kosmie niewiele mam do zapisania. Nie wiem, co będzie, gdy dorośnie, czy zada cios mi, czy pytania. I próżno mi się dzisiaj biedzić, czy znajdę na nie odpowiedzi. Taci zabawek nie pomnożę, a zapisuję jej przestrogę, że choć się wiecznie bawić może, nie taką jej wyśniłem drogę. Lecz snem nie będę córki dręczył, zjawi się drań, co mnie wyręczy. Przykra to myśl, że gdy 40 poranny wieszczy reumatyzm, tak łatwo w ten testament mieszczę wszystkie melary i penaty. Gitarę, książki i zapiski, butelkę po ostatniej whisky. Nic nie zapiszę więc Wałęsom, Pawlakom, Stronkom i Urbanom, co codziennością naszą trzęsą, a ja ich muszę strząsać rano. I przyjaciółki mej Grabowskiej grę z nimi biorę za słabostkę. Zostały jeszcze pieśni, one już chcę czy nie chcę, nie są moje. Niech cierpią los swój raz stworzone na beznadziejny bój z ustrojem. Strzezł ustrój, a słowami pieśni wciąż okładają się współcześni. Ja z nimi nic wspólnego nie mam, to znaczy z ludźmi, nie z pieśniami. Niech sobie znajdą własny temat i niech go wyśpiewają sami. Inaczej zdradzą wielbiciele, że nie pojęli ze mnie wiele. Partnerzy także źródłem troski, ciąży przyjaźni kamień łyński. Niezbyt wysilał się Gintrowski, nazbyt wysilał się Łapiński. Tyleśmy wspólnie wznieśli i modlitw rozeszliśmy się bez melodii. W ten czas tak marny, hałaśliwy, gdy szybki efekt myśl połyka. Churalne plączą się porywy, muzyka wszelka w zgiełku znika. Lecz chociaż z nieuchronnym smutkiem każdy niech swoją nuci nutkę. Nie wzywam tu do izolacji od wrogów ani od przyjaciół. Kto bowiem z nimi kontakt traci, to jakby siebie część utracił. Wszak określamy się w kontrastach, kiedy samotność nas przerasta. Gdy przerastała mnie samotność, wzywałem tych, co żyli kiedyś.
i z ich mądrością bezpowrotną szukałem wyjścia z własnej biedy. Stąd rada, jeśli chce ktoś słuchać, niech nie odtrąca starszych duchem. Tylko dlatego, że nie żyją, lekceważenia nie są warci. Nie zasłużyli na pomyje, choć ich do woli można karcić. Lecz czuli i wiedzieli więcej niż w nasze czasem wpada ręce. Ogniem ich sprawdził dziejów czyściec, wyszlachetnieli w kuźni wieków. Skoro przetrwali, mogą błyszczeć tym, co najlepsze jest w człowieku. Do życia słodszą znajdź zachętę, niż gdy obcuje się z diamentem. Dyskusja z nimi też jest czysta, podstępna tylko z naszej strony. Czym grozi nam antagonista, co przed wiekami pogrzebiony? A dodam jeszcze, myślę, że i my niedługo już będziemy z nimi. To samo pod rozwagę daję kochankom moim bez wyjątku. Jakże dosyta tym się najeść, co końcem było od początku. Imion rozkoszy więc nie podam, bo miejsca mało, czasu szkoda. Dlatego też się kończyć godzi, nie wiem czy jeszcze co napiszę. Lecz tylem już wierszydeł spłodził, że jest czym okpić po mnie ciszę. Zwłaszcza, że póki słońce świeci, wciąż będą rodzić się poeci. Lepsi, gorsi, choć nie tacy, jak ten, co podpisany niżej. Poważni w życiu, jak i w pracy, z powagi wszak do wagi bliżej. Im też poświęcam ten testament. Jacek Kaczmarski, amen.